Timote hnenih Paul cakuat pahnihnak bung 3 cang 1 in cang 17 a bung pumpi siarnak kan nei tlang pei. Netabik ni ih ralrin ding. Ni neta lamah cun harsat caan tampi a thleng ding ti kha cing ringring aw. Mi tampi an tirh a fak ding, an hamṭam ding ih an hngal an puar ding. Mi an hmuhsuam ding, an nu le an pa ih thu khal an el ding. Lungawi hna an thiam lo ding ih biaknak khal ziangah an siar lo ding. Mi zaangfah an thiam lo ding. Mi zawnruahnak an nei lo ding. Mi thangsiat duhtu an si ding. Mi thawi le mi velh duh an si ding ih ṭihnungza an si ding. A ṭhami an hua ding. Mi zuarthlai le mi phiarhmang an si ding ih helhlong ih a nungmi an si ding. An uang aw hngialhngial ding ih Pathian hnakin an tisa nomnak an duh sawn ding. Kan biaknak hi a lenglam cun an pom ding. Asinain a sunglam ih a cahnak hmual ngaingai cu an hnong ding. Cubangtuk minung pawl cu kawm hlah uh. Cubangtuk hrekkhat pawl cu midang inn ah lut tahratin sualnak thilrit a phurtu nunau pawl, taksa hiarnak ih a neh duahdomi le thutak theih duh ah a zir rero nain a thei thei lomi nunau ṭawnṭai pawl kha an va nehsawh, an va hmuhsuam ṭheu a si. Jannes le Jambres cu Moses dodaltu an si vekin himi pawl cu thutak dodaltu an si. Hi pawl cu ṭha tein thu a ruat thei lomi, thinlung dik lo le an zumnak ah a tlasammi an si. An tumtahmi ah hlapi an thleng lo ding, ziangahtile mi hmuahhmuah in an aatnak kha an thei mei ding. Jannes le Jambres kha cu cuvek rori an rak si ve. Netabik nunzirhnak. Nang cu ka thuzirhnak, ka ziaza le ka nun sungih ka tumtahmi na hmu ih na thlun zo. Ka zumnak, ka thinsaunak, ka duhdawtnak le ka tuar theinak, hremsiat ka tonnak le harsat ka tuarmi pawl tla na hmu zo. Antiok, Ikonium le Listra khua ah hremsiatnak nasa zet ih ka tuarmi pawl cu na theih ṭhehmi an si. Sikhalsehla Bawipa in cuih sung ihsin i humsuak. Zovek khal Khrih thawn a pehzom awknak in Pathian duhzawng ih nun a tumtu cu hremnak a tong ko ding. Cule mi ṭha lo le mi hrokhrawl pawl cu a sia lam an pan vivo ding, mi an bum vivo ding ih anmah khal bum an si ve ding. Sikhalsehla nang cu na zir zomi le hngetkhauh zet ih na zummi thutak pawl ah khan hnget zetin ding ringring aw. A lo zirhtu saya pawl zo an si ti na thei ih Ca Thianghlim cu na nauhak tet lai ihsin na thei zo ti kha hngilh hlah aw. Cuih Ca Thianghlim cu Khrih Jesuh na zumnak sungin rundamnak ah a lo thlentu fimnak a lo petu a si. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih thawkkhummi a si ih thutak zirhnak, zirhsual simhrinnak, a sualmi remsalnak ah le dingte ih nitin nunnak ih zirawknak ah a ṭha. Cutiin Pathian hna a ṭuantu cu mi tlamtling a si ding ih thil ṭha phunzakip tuah dingah thuam famkim neimi a si ding. A ngaitu zate hnenah Pathian in a ṭongkam a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.